Je manuccho tore upokar guribo, sibere judi tui upokar guri paros, sale tor hobal bala. Haron se bhaggoan jatta hobalot no jude. Je manucchun upokaror upokar ham no han, sigun honodin ugure uje jei no paron, sigun sob somoi tole puri thei pan. Manjo sogot bojong obatte bojong ham gora no puribo. Ok hoda hole hok guri lagibo, sekkene manjo sogot gai gai tui bojong obe. Bipodottun hadi udile manuj ulomotto ar ohongkari on. Ami je Bhogobanottun bor magi, Bhogobane bor no dede noi, bor de. Diyan tinan pot degede, hintu ami olode pottani bei loi no jani. Senotte bana bor magile noi, bor magi jana pore. To monan je buji pare, ta idu honokkan hoda hobatte jene tui agolle te bohut hiju buji paribo. Ar je to monan no buje, ta idu tui ek langel pojjon suneleyo te no bujibo. Manuj hottoman mono duk pele, mono hoda pang pang huli hon. Akkol gom no ole, borjon oleyo gurojonottun han aji aji hoda suni pai. Ar manuj tenga pojette bej no moron, bej moronne olode hokke no bujanar karone. Manuj hokkene laj dor erinei mono hodani pang pang huli hon. Jekkene monot bej duk pude ar siyan bugot no ade, sekke tara mono hoda pang pang bangi hode baddo oi panne. Harore upokar gurinei man no pele sittu durot sore tana bala. Jekkon song upokar guri paribi, sekkon song te apon. Ar upokar guri no parle ladi maribak, upokar puri pelebak, sigunottun durot ekgacche guri tana bala. Ar jekkon song di paribi, sekkon song te hobor lobak. Di no parile manjo mujunge mujunge hutturi madibak. Sigun honodin apon noi. Sigun bana pebar ojon, apon onnidi. Hiju manjore monottun hema guri no parim. Haron tara more emon babe mono duk dun, ja honodin puri pelebar noi. Manjo mujunge mono dugo hoda hona begottun bej bhulo ham. Haron manuchchune olode sok sokke jok jokke rongo tamaja bej gom panne. Tara olode mono dugo hoda han no dun, pattao no dun. Manje patta donne dhon sompot tenga poije. Mono dugo hoda hoine manjore bule no pare. To nijo hottoani mon muro song song. Ar manjo idu siyani olode di lainor pojjon. Ok hoda hole hok guri lagile duro manuchchun durot dei jan. Ar apon manuchchun olode sara jinghanitte puri pelan. Ar hono hono somoy nije hono hissu no gocche guriyo je nije dujibo oi paide. Heyoi tore patta dena home dile ta picche picche no gurinei tuiyo gai gai ek gacche obar sej.